Cuentos de Isis. No olvides suscribirte en mi canal de YouTube, Cuentos de Isis, y seguirme en mis redes sociales, Instagram y Facebook, Cuentos de Isis. La sorpresa de Nandi, de Aileen Brown, Ediciones de Caré. Nandi puso 7 deliciosas frutas dentro de una canasta para su amiga Tindy. Puso un banano, una piña, un aguacate, una guayaba, un maracuyá, un mango y una naranja. ¡Ah! ¡Se llevará una sorpresa!, pensó Nandi, cuando partió hacia el poblado de su amiga Tindy. ¿Qué fruta le gustará más?, se preguntó. ¿Le gustará la banana amarilla y suave? ¡Ah! En ese momento apareció un mono que estaba trepado en un árbol y agarró el banano y se lo comió. Pero Nandi no se dio cuenta. Siguió caminando y pensando, ¿le gustará la guayaba de olor dulce? ¡Ah! Pero en ese momento apareció un avestruz con su cuello muy largo y con su pico. Agarró la guayaba y se la comió, pero Nandi no se dio cuenta. ¿Le gustará la naranja redonda y jugosa? Pareció una cebra y se comió la naranja, pero Nandi tampoco se dio cuenta. ¡Qué rica está la naranja!, dijo la cebra. Nandi siguió pensando, ¿le gustará un mango maduro y rojo? Y en ese momento apareció un elefante con su trompa gigante y sus orejas muy elegantes. Y se lo comió. ¡Qué delicioso está este mango!, ¡brrr!, pensó el elefante. Pero Nandi no se dio cuenta. Siguió pensando, ¿o le gustará la piña de hojas puntiagudas? Y apareció otro animal de cuello muy largo y muchas manchas. La jirafa, con su lengua morada, se cogió la piña y se la comió. Y Nandi tampoco se dio cuenta. ¡Ay, yo creo que le gusta el aguacate verde y cremoso!, pensó Nandi. Y en esas apareció un antílope muy sigiloso y cogió el aguacate. También se lo comió y Nandi no se dio cuenta. ¿O tal vez le gustará la parchita de cáscara morada?, Nandi pensaba, y de un árbol apareció un loro y con su pico también se comió la parchita. Y Nandi no se dio cuenta. ¡Ay! Ya no le quedaban frutas en la canasta. En ese momento, Nandi siguió pensando qué fruta será la que más le gustará a Tindy. Y muy cerca de allí, ya llegando al poblado de Tindy, había una cabra amarrada. Y la cabra estaba furiosa y quería soltarse. Y jalaba, y jalaba, y jalaba. Y de repente se reventó la cuerda. Y ¡splash! Se estrelló contra un árbol. Y era un árbol llenito de mandarinas. Las mandarinas todas cayeron sobre la canasta de Nandi. Y Nandi no se dio cuenta. ¡Hola! ¡Hola, Tindy!, dijo Nandi. Te traje una sorpresa. ¡Ay! Tindy salió muy feliz y emocionada a recibir a su amiga Nandi. Nandi se bajó su canasta con la sorpresa que le llevaba. Y Tindy dijo, ¡qué delicia! ¡Mandarinas! ¡Mi fruta favorita! ¡Ah! ¿Mandarinas?, dijo Nandi. Esta sí que es una sorpresa. Y juntas las dos amigas disfrutaron de unas deliciosas mandarinas. Y como dijo Valentín, este cuento llegó a su fin. Cuentos de Isis. Cuentos de Isis. No olvides suscribirte en mi canal de YouTube, Cuentos de Isis, y seguirme en mis redes sociales, Facebook e Instagram, Cuentos de Isis. Un cuento de oso, de Anthony Brown, Fondo de la Cultura Económica.
Oso caminaba por el bosque, pero Oso siempre llevaba en su mano un lápiz porque le encantaba dibujar. Oso estaba pasando cerca de unas piedritas que habían dejado unos niños para no perderse del camino a casa. Oso siguió caminando cuando de pronto se encontró con un lobo. ¡Hola, lobo! Mira esto. Y sacó su lápiz y empezó a dibujar. ¿Qué le estará dibujando? Ese lobo estaba persiguiendo a una niña que usa una caperuza roja. ¡Oh! Cuando terminó de dibujar, era una figura grande y gorda y muy rechoncha. Él es amigo de unos cerditos que viven dentro de una pequeña casa. Oso siguió caminando con su lápiz por el bosque. De pronto se encontró con alguien enorme, que estaba muy furioso y tenía unas verrugas en su nariz. ¡Hola, gigante! Aquí hay una cosita para ti. Y de nuevo sacó su lápiz y empezó a dibujar. ¿Qué le estará dibujando al gigante? ¡Ay! Le dibujó una enredadera que le dio un gran abrazo a ese gigante. Y Oso siguió caminando y pasó por allí y vio una zapatilla de cristal que una princesa dejó olvidada. Oso se puso el lápiz en la boca y continuó su camino. ¡Oh! De pronto se encontró con alguien que usa sombrero y tiene una nariz muy puntuda. ¡Hola, bruja!, le dijo. Adivina qué es esto. Y sacó su lápiz y empezó a dibujar de nuevo. El oso le dibujó a la bruja una hermosa paloma que le quitó el sombrero y dejó al descubierto su cabeza puntuda. ¡Oh! Muy sorprendida quedó la bruja. «Adiós, bruja», le dijo el oso, y pasó cerca de una manzana que la bruja había envenenado y alguien la había mordido. Oso siguió caminando y se encontró con otros osos. «Hola, osos», les dijo. «¿Tienen hambre?» Yo creo que alguien se había comido la comida de estos ositos y se había sentado en sus sillas y se había acostado en sus camas. Oso dibujó algo delicioso para todos. Comieron un sabroso picnic. ¡Adiós, osos! Y como dijo Valentín, este cuento llegó a su fin. Cuentos de Isis. Cuentos de Isis. Hola, hoy les traigo esta historia que es de un osito, el libro del osito, de Anthony Brown, Fondo de la Cultura Económica. Y este personaje del cuento de hoy es un pequeño oso muy tierno, amigable y sobre todo es un personaje que le encanta ayudar a todos los amigos que se encuentran en el camino. Con ayuda de su pequeño lápiz. Él carga un lapicito con el que dibuja cosas maravillosas para regalarle a los amigos que se encuentran en el camino. Entonces Oso iba caminando un día por el bosque. Iba mirando todo lo que se encontraba a su alrededor, las flores, los árboles. Oso salió a caminar. Cuando de repente a lo lejos vio un animal así grandote, muy peludo, que le encanta treparse en los árboles y comer bananitas muy peladitas. Pero este señor tenía una cara como rara, como seria. Cuando lo vio Oso le dijo: «Hola, gorila». Pero Gorila lo miró. Tenía una cara como brava, como seria o como de aburrimiento. Oso no sabía qué le pasaba y se puso a pensar: ¿qué tendrá este amigo gorila? Y dijo: ¡Ah! ¡Claro! Lo miró y dijo: «Yo sé qué necesitas». Y entonces, con su lápiz mágico, empezó a dibujar. ¿Qué le estará dibujando? Era algo que se parecía a Oso, pero era más pequeñito y era de peluche. Cuando lo terminó,
Gorila se sorprendió porque le había hecho un hermoso peluche, un osito de peluche. Y Gorila lo abrazó y se puso muy feliz porque ya no se iba a sentir más solo. Yo creo que eso era lo que le pasaba. Estaba aburrido, estaba solo y no tenía con quién jugar. Pero con ese regalo, Gorila quedó muy feliz. Entonces Oso siguió su camino y siguió caminando allá a lo lejos, cuando de pronto se encontró con un animal que es muy verde, muy largo, tiene una piel muy escamosa y unos colmillos muy filosos. Oso lo saludó y le dijo: ¡Hola, Cocodrilo! Pero Cocodrilo le estaba mostrando esa boca abierta con todos sus dientes. Y Oso se quedó pensando: ¿qué le estará pasando? Y lo miró y dijo: yo creo que Cocodrilo se siente como impaciente, intranquilo. Esto te tendrá tranquilo, le dijo Oso. Y de nuevo sacó su lápiz mágico y empezó a dibujar. Dibujó algo aquí pequeñito, algo un poco más alargado, algo que tenía una forma como circular y algo alargadito. Y justo le quedó en la boca a Cocodrilo. ¡Ah! Era una trompeta. Cocodrilo quedó muy sorprendido. No sabía qué hacer y entonces Cocodrilo empezó a tocar y Oso siguió caminando. Cuando de pronto se encontró otro animal. Este animal ya no tenía la piel rugosa, tenía mucho pelo y una gran melena, pero también estaba enojón. Algo se le había perdido, por eso estaba furioso. Entonces Oso, cuando lo vio, dijo: necesito ayudarle a encontrar lo que se le perdió. Oso lo saludó y le dijo: ¡Hola, León! Aquí hay algo especial para ti. Y sacó su lápiz y dibujó esto por aquí, subió y bajó y como triangulitos y volvió a bajar y volvió a dibujar hasta que le quedó perfecto su dibujo. Cuando terminó, ¡uy! El león se puso feliz porque le había hecho una corona a su medida. Ahora sí, era realmente el rey de la selva. ¡Ay! El león estaba muy orgulloso con ese regalito que le había hecho Oso. Oso siguió caminando, cuando de pronto, allá, a lo lejos, vio algo. ¿Qué es esto? Se acercó un poco más. Era algo azul, como alargado. ¡Claro! Era la trompa de un elefante. Y le dijo: ¡Hola, elefante! Pero ese elefante también estaba como serio. Algo le pasaba. Entonces Oso de nuevo pensó, sacó su lápiz y dibujó: ¡ay, este se encargará de ti! Algo pequeñito. Esto ya no era tan grande, era pequeñito, tenía una colita, unas paticas. Dicen que los elefantes le tienen miedo a este animal. Yo no sé qué tan cierto será. Le hizo un pequeño ratón. ¿Ustedes creen que los elefantes le tienen miedo a los ratones? Pues el hecho es que cuando el elefante lo vio, quedó como sorprendido. Yo no sé si estaba asustado. Estaba sorprendido porque ese animal tan pequeñito, Oso se lo había dibujado. El elefante tenía que mirar qué iba a hacer con ese pequeño ratón y Oso siguió su camino. Oso siguió caminando, pero algo pasó. Ya no se encontró con árboles, ya no se encontró con más animales, sino se encontró con una grande pared llena de ladrillos. ¡Uy, qué problemas iba a enfrentar ahora Oso! Él se quedó mirando y como es tan respetuoso le dijo: ¡hola, pared! Sacó su lápiz mágico y dibujó su silueta, sus orejas, su cabeza, todo su cuerpo, sus brazos, su panza, sus paticas. Hizo la forma de oso y atravesó por la pared. ¡Ay, adiós a todos! Y así termina esta historia. Oso se fue, ayudó a todos los amigos y solucionó sus problemas con la imaginación y ese pequeño lápiz. Espero que les haya gustado. No olviden suscribirse a mi canal de YouTube, Cuentos de Isis. Y como dijo Valentín, este cuento llegó a su fin. Cuentos de Isis. Cuentos de Isis. Hola,
Hoy les voy a contar un cuento que se llama Los secretos de Abuelo Sapo, de la serie Buenas noches y la escritora Keiko Casa. Un día, Abuelo Sapo y Sapito salieron a caminar por el bosque. ¿Sabes, Sapito? Dijo Abuelo. Nuestro mundo está lleno de animales hambrientos. ¿Y cómo nos podemos proteger?, preguntó Sapito. Bueno, Declaró Abuelo Sapo. te voy a compartir mis secretos. Mi primer secreto es ser muy valiente. Debes ser valiente cuando enfrentas a un animal peligroso. En ese preciso momento apareció una culebra. ¡Hola, sapos!, siseó la culebra. ¡Me los voy a comer de almuerzo! Sapito dio un alarido. ¡Ah!, y corrió a esconderse. Pero, ¿Abuelo Sapo estaba asustado? Ni un poquito. ¡Cómeme si puedes! Gritó ferozmente Abuelo. Pero puedo ser más grande de lo que tú puedes tragar. Abuelo tomó aire y se hizo cada vez más y más grande. Pues, tal vez otro día, murmuró la culebra y se fue lentamente. Sapito saltó de los arbustos. ¡Oh, abuelo!, gritó. ¿Fuiste tan valiente? ¿Estuviste tan maravilloso? Abuelo Sapo sonrió lleno de alegría. Gracias, Le dijo. pero algunos enemigos son demasiado grandes como para espantarlos. Mi segundo secreto es ser astuto. Debes ser astuto al enfrentarte con un enemigo peligroso. En ese preciso momento apareció una gran tortuga voraz. ¡Hola, sapos!, chasqueó la tortuga. ¡Me los voy a comer de un bocado! ¡Chas! ¡Chas! Sapito dio un alarido. ¡Ah!, y corrió a esconderse. Pero, ¿Abuelo Sapo estaba asustado? Ni un poquito. ¿Un bocado? Preguntó Abuelo Sapo. ¿No prefieres un banquete? ¡Claro que sí!, respondió la tortuga. Hace poco pasó por aquí una apetitosa culebra. Si te apresuras, la puedes atrapar. Gracias por el consejo, dijo la tortuga, y se fue rápidamente a cazar a la serpiente. Sapito saltó de los arbustos. ¡Oh, abuelo!, gritó. ¿Fuiste tan astuto? ¿Estuviste tan maravilloso? Abuelo Sapo sonrió lleno de alegría. Gracias. Le dijo. Ahora el tercer y último secreto. Pero antes de que pudiera decir otra palabra, un enorme monstruo apareció. ¡Hola, sapos!, rugió el monstruo. ¡Me los voy a comer solo por diversión! Sapito dio un alarido. ¡Ah!, y corrió a esconderse. Pero, ¿Abuelo estaba asustado? ¡Sí! ¡Estaba asustado! Nunca en su vida había visto una criatura más espantosa. Intentó escapar, pero el monstruo lo atrapó. Sapito estaba escondido entre los arbustos, temblando de miedo, pero recordó los secretos de su abuelo. Ser valiente y astuto, ser valiente y astuto. ¡Ah! Sapito supo lo que tenía que hacer. Y entonces vio unas bayas silvestres y las agarró y empezó a lanzárselas en las patas al monstruo y se le reventaban y le iban dejando unas manchas. Pero el monstruo ni cuenta se dio porque estaba muy ocupado convirtiendo a Abuelo Sapo en un sándwich de sapo. Sapito salió de los arbustos con gran valentía. ¡Abuelo!, gritó. ¡Deja ir al monstruo! ¿Qué?, dijo el monstruo. ¿Qué? Gritó Abuelo. ¡Abuelo!, dijo Sapito. ¿No es muy amable de tu parte
andar por ahí envenenando monstruos. Tu veneno ya se le está subiendo por las patas. Pronto tendrá manchas por toda la cola y luego morirá. ¿No te da vergüenza, abuelo? El monstruo se miró las patas. ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Estos sapos malvados me están envenenando! El monstruo corrió tan rápido como pudo. Abuelo Sapo y Sapito se abrazaron. ¡Uy!, suspiró abuelo. Estuve cerca. ¡Sí!, dijo Sapito. Bueno, dijo finalmente abuelo. Pero aún no has escuchado mi tercer secreto. ¿Cuál es? Preguntó Sapito. Mi tercer secreto es este, declaró abuelo. En caso de emergencia, estar seguro de tener un amigo con quien contar. Sapito, fuiste tan valiente, fuiste tan astuto, estuviste tan maravilloso. Esta vez fue Sapito quien sonrió alegremente. Y como dijo Valentín, este cuento llegó a su fin. Cuentos de Isis. Cuentos de Isis. Hola, hoy quiero contarles esta historia que se llama Cosita Linda, de Anthony Brown, Fondo de la Cultura Económica. Esta historia que les voy a contar hoy tiene algo muy especial porque su personaje aprendió a hablar usando sus manos y haciendo señas. ¿Ustedes sabían que hay personas que no se pueden comunicar con la voz porque no pueden hablar o porque no pueden escuchar? Entonces esas personas aprenden a hablar el lenguaje de señas para decir muchas cosas. Y nosotros también podemos usar a veces algunas señas. Cuando yo digo, ¿puedo estar saludando o me puedo estar despidiendo? Cuando yo hago así esta cara, ¿qué me entienden? O si estoy así, o así. Uno puede usar muchas señas para comunicarse con otras personas. Y el personaje de este cuento es un gorila. Pero era un gorila muy especial porque le habían enseñado ese lenguaje, el lenguaje de señas. Cuando necesitaba algo, se lo pedía a sus cuidadores haciendo señas con sus manos o con su cara y su cuerpo. Parecía tenerlo todo. Pero algo le pasaba a ese gorila. ¿Saben cómo se sentía? Así. ¿Qué creen ustedes cómo estaba? ¿Estará feliz? ¿Estará bravo? Estaba muy triste. Un día le pidió a sus cuidadores con señas algo. Les dijo, ¿ustedes saben qué significa eso? Yo quiero amigos. Eso significa con señas lo que le dijo el gorila a sus cuidadores. Uy, los cuidadores estaban un poco confundidos porque ese gorila vivía en un zoológico y en ese zoológico estaba solo un gorila, estaba él solito. ¡Ay! ¿Qué podían hacer los cuidadores? No sabían qué hacer, pero de pronto uno de ellos se le ocurrió una idea. ¡Ay! ¿Qué idea se le habrá ocurrido? Pues resulta que fueron por allá y le encontraron una pequeña amiga, así chiquitita. ¿Y saben qué animal es? No se parecía a él porque pues era muy pequeñita. Tenía bigotes, tenía una cola larga, camina en 4 patas, tenía 2 orejitas así paraditas y hace miau. ¿Adivinaron qué animal es? ¡Ay! Le consiguieron una gatita chiquitita llamada Linda y se la entregaron. Y un cuidador le dijo, ¡no te la comas! El gorila agarró la gatita con sus manos y la miró a Linda. ¡Ay! Hizo una cara así como, ¡ay! ¿Le habrá gustado? ¡Claro!
Al gorila le encantó Linda. Entonces el gorila era el encargado de cuidarla. Él le daba leche y se la servía en un plato. ¡Ay! Y también le daba miel y Linda lamía su miel. ¡Ay! Eran muy felices. Se volvieron muy buenos amigos. Y el gorila hacía todo con Linda. ¡Ay! Hacían hasta equilibrio, se la ponía en la cabeza. Y Linda se quedaba ahí sentado y el gorila tenía que quedarse así, como una estatua y no moverse. Y también, ¡ay! Se arrunchaban los dos. Hacían todo juntos. Hasta ir al baño a hacer pipí y popó. ¡Ay, no! Se trepaban. Y al gorila como le encantaba subirse y agarrarse. Y donde vivía no tenía árboles, se trepaba de las lámparas, abrazaba, alzaba a Linda, jugaban todo el tiempo. Fueron felices mucho tiempo. Hasta que un día el gorila estaba viendo una película. ¡Ah! Pero en el televisor estaba dando una película que al gorila no le gustó mucho. Y el gorila empezó como por enfurecerse, porque el gorila del televisor estaba así furioso, trepado por allá en el techo de un edificio, como de una torre. Y el gorila se puso cada vez más furioso. ¡Ay! Cuando los cuidadores entraron a ver qué era lo que estaba pasando, ¡ay! Preguntaron: ¿quién rompió la televisión? ¡Vamos a llevarnos a Linda! El gorila se asustó y se hizo en un rincón. Puso carita así. Se puso muy triste. El gorila miró a Linda. Linda miró al gorila. Entonces, miren lo que hizo Linda. Lo sorprendió con algo. Linda dijo: ¡fui yo! ¡Yo la rompí! Y sacó sus brazos musculosos. Y todos la miraron y todos se rieron. ¿Y saben qué pasó? Linda y el gorila vivieron felices para siempre. Espero que les haya gustado esta historia. ¿Y se dan cuenta cómo nos podemos también comunicar con señas? Podemos usar y crear también nuestras propias señas para comunicarnos con los amigos, con nuestros papás, con las personas que vivamos y compartamos cerca. Un abrazo y, como dijo Valentín, este cuento llegó a su fin. Cuentos de Isis. Cuentos de Isis. El cocuyo y la mora. Un gran cocuyo salió de viaje a visitar a unos tíos que vivían lejos, muy lejos, al otro lado de la sabana. Volando, llegó al atardecer a un cerro donde vivía una mora y decidió quedarse allí para pasar la noche. La mora estaba vieja, deshojada y encorvada, y de sus ramas asomaban unos dientazos muy feos. El cocuyo se acercó para buscar un lugar para dormir. A la mora le gustó la manera de volar del cocuyo, el zumbido de sus alas y sus ojos brillantes, y empezó a enamorarle. Le dio comida, le dio bebida y con cuidado le colgó su chinchorro. Lo entretuvo con conversaciones muy interesantes hasta bien entrada la noche. «Cocuyo, ¿quieres casarte conmigo?», al fin preguntó la mora. Pero el cocuyo se hizo el dormido y no le contestó. La mora lo tocó suavemente y le preguntó: «¿Quieres casarte conmigo, cocuyo?». El cocuyo abrió sus ojos y muy molesto le contestó: «Yo no te quiero, mora. Estás vieja, deshojada y encorvada. No me casaré contigo». Al amanecer, el cocuyo continuó su viaje. Después de mucho volar y volar, llegó a casa de sus tíos. Allí pasó varias lunas cantando y bailando. Luego emprendió el viaje de regreso. Pasó por los mismos lugares por donde había venido, hasta que un día llegó al mismo cerro donde vivía la mora. Y ¡oh! ¡Qué sorpresa! La mora estaba cambiadísima, estaba joven, vestida con hojas nuevas y adornada con muchas flores.
Qué buena moza estás, Mora. Te ves muy linda adornada de flores. Me gustas mucho. ¿Quieres casarte conmigo, Mora?, preguntó el cocuyo. Pero la Mora no le hizo ningún caso. Mora, Morita, cásate conmigo, suplicó el cocuyo. No, cocuyo, ahora soy yo la que no quiere casarse contigo. Por más que suplicó el cocuyo, la Mora no le hizo ningún caso. Por lo menos dime cómo te las arreglaste para ponerte tan buena moza, rogó el cocuyo. Esa no fui yo, exclamó la Mora. Unos hombres que andaban cazando por allí me prendieron fuego y precisamente el fuego fue el que me volvió joven y bella. Mora, exclamó el cocuyo entusiasmado, ¿yo también podré volverme joven igual que tú? No sé, si quieres, hazlo, pero ten cuidado. Entonces el cocuyo vio cerca de allí una candela que habían prendido unos hombres. Yo también me volveré joven y buen mozo, igual que la Mora. Tal vez así ella me quiera. Y sin pensarlo más, voló directico a la candela. Pero apenas sintió que las llamas lo quemaban, salió a toda prisa, sacudió sus alas para apagar las chispas y se frotó contra la hierba verde. El cocuyo se vio todo negro y chamuscado. Solo en la cola le quedó una chispita. Por más que voló y batió sus alas, allí quedó la chispita. Un poco triste y avergonzado, el cocuyo se alejó de la Mora y volvió a su casa. Desde entonces, todos los cocuyos, que son las mismas luciérnagas, tienen ese color negro y esa luz en la cola. Y por las noches, cuando ven una candela, allí se tiran. Y también desde entonces, todos los cocuyos rondan las moras cuando están en flor, porque tienen la esperanza de enamorarlas. Y como dijo Valentín, este cuento llegó a su fin. Cuentos de Isis. Cuentos de Isis. Hoy me encuentro en un lugar maravilloso en el Perú. Estoy en el lago Titicaca y quiero compartirles una historia que me encanta. Es de la serie Buenas noches, La Selva Loca. Es escrita por Tracy y Andrew Rogers. Era un día muy soleado en la selva y turno de Mono de lavar la ropa. Entonces recogió los trajes de todos sus amigos y los echó en la laguna. Los lavó, los fregó, los escurrió, los puso a secar con mucho cuidado. Y cuando estuvieron secos, los planchó. Los dobló y con mucho cuidado puso cada uno en una bolsa y se fue a entregarlos. Aquí está tu traje limpio y seco, dijo Mono. Gracias, ronroneó el tigre. Me lo pondré de una vez, pero ese traje tenía muchas plumas. Este no es mi traje, gruñó el tigre. Y se fue con paso fuerte, stomp, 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 a buscar a Mono. Mientras tanto, Mono seguía entregando los trajes. Aquí está tu traje limpio y seco, dijo Mono. Gracias, sonrió el cocodrilo. Me lo pondré de una vez. Uy, pero este traje era como de un animal que se arrastra y es muy largo y le quedaba un poco apretado al cocodrilo. Este no es mi traje, chascó cocodrilo. Uy, y se fue con salticos a buscar a Mono. Dos animales confundidos iban en el bosque, Stomp, Paz, buscando a Mono. Mientras tanto, Mono seguía entregando sus trajes. Aquí está tu traje limpio y seco, dijo Mono. Gracias. Graznó el avestruz. Me lo pondré de una vez. Pero este traje tenía como unas orejas y una trompa muy larga. ¡Este no es mi traje!, chilló el avestruz. Y se fue dando tropezones en busca de Mono. ¡Pum! 3 animales confundidos iban en busca de Mono. Aquí está tu traje limpio y seco, dijo Mono. Gracias, susurró la serpiente. Me lo pondré de una vez. Pero ese traje tampoco era el de ella.
dando tumbos en busca de mono. 4 animales confundidos iban en busca de mono. Gracias, dijo la jirafa. Me lo pondré de una vez. Pero ese era un traje con rayas que le quedaba un poco pequeño y no le cubría su cuello. ¡Este no es mi traje!, exclamó la jirafa y se fue arrastrando sus patas a buscar a Mono. ¡Shuf! 5 animales confundidos iban en busca de Mono. Mientras tanto, Mono seguía entregando los trajes. ¡Ay, ya solo le quedaba un amigo! Aquí está tu traje limpio y seco, dijo Mono. ¡Gracias! Tronó el elefante. Me lo pondré de una vez. Pero este traje tenía manchas como amarillas y le quedaba un poco ajustado. ¡Este no es mi traje!, gritó el elefante y se fue dando zancadas en busca de Mono. 6 animales confundidos iban en busca de Mono. Ay, mientras tanto, Mono descansaba de su arduo trabajo. De repente, en la selva algo ocurría. Stomp, Paz, Pus, Chuck, 6 animales confundidos venían por la selva. ¡Mono! ¡Estamos muy confundidos! ¡Oh! Cuando Mono los vio, ¡ay! No paraba de reírse. Los animales se miraron y se dieron cuenta lo ridículos que se veían así. Esta selva parece loca, dijo Mono. Y todos comenzaron a reírse. ¡Ay, se veían muy graciosos! Déjenme, yo arreglaré esto. Clasificaré todos los trajes, dijo Mono. Siempre he sido rápido para vestirme, dijo el cocodrilo. ¡Fantástico!, dijo la avestruz. ¡Rrr! ¡Maravilloso!, dijo el tigre. Este traje con manchas es mucho mejor que el de rayas, dijo la jirafa. ¡Súper!, dijo la serpiente. ¡Ay! Siempre he tenido buen olfato para la moda, dijo el elefante. ¡Mucho mejor!, dijeron los animales cuando ya estaban con sus trajes. Gracias por lavar nuestros trajes, pero la próxima vez lo haremos nosotros. ¡Ah! ¡Qué lástima!, dijo el mono. Y como dijo Valentín, este cuento llegó a su fin. Cuentos de Isis.